terjadinya jembatan bolong berapa hari yang lalu diakibatkan karena hujan deras selama 1 hari 1 malam, mengakibatkan jembatan Uwai Kerap Pedukuhan Banding-Agung terjadinya bolong dan mobil tidak bisa melewati jalan ini. Hanya motor yang tidak bisa bersampingan ya, tidak bisa bersamaan, harus bergantian lewatnya. Dan itu tanggul kita udah semakin habis ini. Masyarakat Uwai Kerap Banding-Agung khususnya udah merasa resah dengan adanya hujan yang terjadi sehari semalam dan mengakibatkan banjir. Tanggul sudah semakin habis, jembatan juga bolong, jalan penghubung untuk masyarakat di sekitar sini ke sawah, ke ladang, ataupun ke arah Sudimoro ini ya Pak ya. Harapan saya selaku masyarakat, mewakili masyarakat, supaya pemerintah cepat menanggulangi akan adanya tanggul penanggulan yang udah hampir habis, bisa dilihat, dan juga penghubung jembatan yang udah bolong yang bisa membahayakan masyarakat ataupun lalu lintas yang melewatinya. Inilah harapan kami selaku masyarakat Uwai Kerap, khususnya Pedukuhan Banding-Agung. Saya mewakili meminta kepada pemerintah supaya cepat-cepat menanggulangi akan adanya banjir lagi dan meresahkan masyarakat. Soalnya jembatan kita udah hampir roboh lah istilahnya Pak ya. Jalan penghubungnya udah nggak bisa. Tanggul juga udah makin habis. Kalau terjadi hujan 1 malam bisa mengakibatkan banjir dan air pindah lagi ke kampung. Itulah harapan kita sebagai masyarakat Banding-Agung khususnya. Umumnya Uwai Kerap Semaka. Terima kasih.